Михаил Юрьевич Егорович Садыкка депутатынан талыллыбыт. Иван Иванович Вячеслав Петрович бар. Онно кинини биһиги республика буоларыгар Верховный Совет режимин аатын уларытан, Верховный Совет режимин суох оҥорон Талбыппыт ити уон сазыктар биһиги президентскэй институт диэн киирдэхпитинэ биһиги республикабыт ордук кыайыылаах-хотуулаах буолуо диэн президент сокуонун ылыммыппыт, президент институт сокуонун. Онно миигин солбуйааччы председателинэн ити үлэлээбиппит уонна кинини президенинэн таламмыт республика лаппа кыаҕын ылбыта. Чахчы даҕаны дьиҥнээх лиидэр буолбутун республика бүтүннүү астынан дуоһуйан туран өрө көтөҕүллүүлээх кэмнэр үөскээбиттэрэ. Сахалар биһиги бүтүн даҕаны эрэлбит наһаа улааппыта. Маннык лиидэрдээх буоллахпытына биһиги оҕотохпут диэн. Уонна Михаил Юрьевич бииргэ үлэлиир соратниктара, коллегалара чахчы даҕаны үчүгэй дьон буоланнар, бу бүгүн кэлэннэр, бу бүгүн биһиги Михаил Юрьевич бэйэтэ суох курдук саныыр буолуохтаахтар сорохтор, ол гынан баран мин бэйэм саныырбынан Михаил Юрьевич мэлдьи тыыннаах буолуоҕа саха норуотугар. Михаил Юрьевич тыыннаах биһиги бу саҥа проект оҥордубут Саха саргыта диэн альманах онно иккис нүөмэрин бүтүннүү Михаил Юрьевичкэ аныахпыт. Онно бука бары биһиги соратниктар бэйэҕит эрэ буолбакка кинини үчүгэйдик саныыр барыларын бу манна көмөлөһөҕөйүн диэн кыттаргытыгар ыҥырабын. Уонна ити ситэн-хотон сэттэ тоннаах энциклопедия тахсарыгар төһүү эмиэ акылаат буоларыгар баҕарабын. Михаил Юрьевич миигин олох эдэр оҕону батыһыннара сылдьан элбэх сиргэ илдьэ сылдьыбыта. Уонна Россия Сэбиэтин Федерациятын председатель солбуйааччы кэмигэр көмөлөһөөччүнэн үлэҕэ ылан үлэлэппитэ. Ол кэмҥэ Байкаллааҕы аан дойдутааҕы форумҥа иккиһигибитэ. Онно аҕуон сенатор кыттыбыта. Мин наһаа сөхпүтүм. Бу аҕуон сенатортан оннооҕор бу Совет Федерации председателэ Сергей Михайлович Мироновтааҕар даҕаны биһиги киһибит нууччалыы эттэххэ популярнаһынан быдан үрдүк рейтингинэн быдан үрдүк этэ. Кини этибит уговоры эккирэтэ сылдьан истэллэр уонна тыл берилиннэҕинэ зал бүгүҥҥү чуумпуран хаалар буолар этэ. Мин кинини планетарнай масштабтаах киһинэн ааҕабын. Ону үөһээҥҥи таҥаралартан Кини кырдьык ананан бу саха норуота өлбөт, сүппэт айыллааҕар куппутун сүппүтүн бөҕөргөтөргө халыҥ хахтар сондулду буолан кэлбитий диэбит. Ону бүгүҥҥү күн даҕаны хайдах курдук кини төрөөбүт күнүгэр чаҕылхай күн буолбутун бэҕэһээ хаалан үктээн Буолбутун бүтүннүү оҥорбутун көмөрүн көрдүбүт. Кинини атаара көмөтүгэр үөһээ халлааҥҥа, кыра халааҥҥа кыталык кэлэн эргийэ көппүтүн, видео устубуттарын бары көрбүппүт. Ити альманахха мин суруйуохпутун баҕарабын, аҕаттас кинини үлэһит эрэ буолбутунан буолбакка, докумуоннарынан эрэ буолбакка, оннук гыннахха норуокка арыый итэҕэс буолар. Мин аныахпар кини улахан мистикалаах киһи этэ. Биһиги элбэх улууска бииргэ сылдьыбыт самолет көтөрө тохтоон турдаҕына айылҕа тохтоон, тыал тохтоон, бурха тохтоон көтөр түгэнин үөскэтэр этэ. Оттон кэнниттэн тыл түһэн ханна эрэ кини айанын түргэтитэр курдук буолар этэ. Онон ити айылҕа биһиги сахалар ылҕабыт былыр-былыргыттан сүрдээх буоллаҕына биһиги лиидэрбит дьиҥнээх айылҕалаах киһи буоларын итэҕэйдэхтэринэ биһиги сахалар өлөн-охтон билиэхпит суоҕа. Оннук сиилээх буолан баран биһиги өссө даҕаны үйэлэр тухары саха тыла баар буолуоҕа, саха өйө сүрэҕэ баар буолуоҕа диэн этэбин. Ол Байкалскай пуорумҥа биһиги Иголдаҕа Далай Ламаны, Хамба Ламаны көрсөн турабыт. Онно Хамба Лама эппитэ. Михаил Ефимович, эн биһи көрөрбүтүнэн аҕыс да төрөөһүн көрүүтэ Ол иһин эн түргэнник токуйдугун, түргэнник өйдүүгүн, түргэнник сөптөөх быһаарыылары ылынаҕын. Онно мин чугас эргин, онно бу өтөрдөөҕүттэн Ону инникигэ даҕаны эн курдук улахан, өйдөөх, кыахтаах киһини өссө көрбөппүн диэбитэ. Ол мин санаахпар оруннаах буолуо. Оннук Россияҕа элбэх инники хардыылары оҥордо. Онон буоллаҕына ити Арктика тугун олох эрдэ кини. Бу Есини кытта кэлэһинэн Анаабырга сылдьыбыт түгэнигэр этэ бу хотугу тустаах муора биэрэгэ бу манан баар буоллаҕына билигин биэрэгэ манна кэлэн турар. Онтон ити итинник илии бардаҕына сотору кэминэн улахан илээнэ буолуохтара диэн. Уонна итиннэ элбэх баайсыттар диэн онно бу онноҕор кэлиилэр ымсыыраллар диэн. Ону киирэн түргэнник кэлэхтэрин биһиги Россиялар ылыахпытын наада диэн. Барытын инникини эрдэ көрө сылдьар Онно анна тохой бараһыйча сылдьыбыт. Ити ирбэт тоҥу үөрэтэн, ону кинилэри үттү бохпута. Биһиги тоҥутугунан дьарыктан олорохтун олоро баран дьарыктаныахпытын уонна бу суолбутун испитин сотору-сотору иирэн саҕаттаан оҥоролоробут үйэлээх кэм оҥорорго биһи ирбэт тоҥу үөрэтэҥҥит оҥоруоххутун диэн барытын итинник үйэлээх кэм оҥорорго үлэлиибит. Мин наа соҕурун 94 сыллаахха Швейцарияҕа сылдьыбытым. Онно бу саха оҕолоро, кыра оҕолор, маннык оҕолор компьютерга үөрэнэ сылдьаллар этэ. Сиигэбэ куоракка, Лугана куоракка эдэр ыччаттар банкирскай үөрэх көрүнэ сылдьаллар этэ. Онно миигин кытары элбэх регион дьоннор бааллар этэ. Эппиттэрэ, биһиги президент наһаа өйдөөх киһи көрөр эбит. Бу билии, үөрэх диэни ыччаккытыгар иҥэрэр. Онтон биһиги регионтан биир да оҕо ону үөрэхтэринэн Кембриджкэ үөрэнэллэр, Гарвардка үөрэнэллэр, араас омук ирдэри үөрэнэллэр. Ону бу биирдэ кэлэн эппитэ компьютер туһунан ити 94 деген санаатым. Бу компьютергэ оҕолор үөрэтиэххэ наада. Компьютергэ олороннор оҕолорбут хамсаммакка, имсэммэккэ, физкультурнай дьарыктаммакка үлэлэргэ киирэн киирдэ. Үчүгэй бэрт, буруйдаҕа түбүгүт буолар. Оттон дьоппуоннар уһун үйэлээхтэр саамай компьютергэ бары кириэлэр бары компьютергэ олороллор. Саамай уһун үйэлээхтэр. Онон билиигэ-көрүүгэ итигирдик эрдэтин ырааҕын көрөр киһи биһигини ыҥырар сулуспут, ону бу килиэби симэйдии сиэтэххэ үчүгэй материал тупсуйа илигинэ Михаил Петрович билигин саамай болҕомтоҕо сылдьар кэмигэр ити альманахтар куорат күүскэ үлэлээбит. Спасибо.